Dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Bang, habis makan dahan ya? Bang, makan coak. Buset, pagi-pagi udah galak banget, Bang. Udah siang. Maafan, sebelum dan sesudahnya yang minta maaf. Kalau kedatangan rombongan Bang Iboy kagak enak kita di saudara-saudara. Kalau gitu ayah ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh Bang makan sekutang di pasar Jumat mancing lindung di pinggir kali. Eh nah, rombongan Bang Iboy udah datang punya niat mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi orang kita punya niat. Bang, kalau makan buah menarik jangan ditelan biji-bijinya. Eh, kalau emang abang udah niat datang kemari, orang sini kepengen tahu apa hajatnya. Jadi abang belum tahu apa hajatnya? Belum dikasih tahu apa hajatnya, Bang. Bang Iboy udah kasih tahu belum sih? Udah. Benar. Udah Bang, kata Bang Iboy udah, Bang. Jadi belum tahu hajatnya? Belum tahu apa Ayo hajatnya. kasih tahu, Bang. Ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Eh kalau bukan lantaran Porani yang ada di dalam Bang Iboy sama rombongan kagak bakalan kemari. Hah? Antara porani mana, Bang? Bang, di sini porani ada banyak, Bang. Di sini porani ada banyak namanya. Siapa aja? Ada Kang Kado Kado, ada Kang Cucu, Kang Seblak. Mau porani yang mana? Bang Iboy, Porani yang mana nih? Kang Seblak. Bukan. Bukan. Anak siapa? Anaknya Bapak Jainuddin. Oh, tuh Bang, Porani anaknya Bapak Jainuddin, Bang. Jadi begitu. Iya, Bang. Kok nasi udah gantol, Bang? Eh, Bang, kagak salah lu di lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Eh, Bang, kagak salah lu jauh-jauh datang kemari, tapi sayang Porani udah orang punya. Oh, jadi dah Porani udah orang punya, Bang? Gua jelas tentu punya, Bang. Siapa yang punya, Bang? Nih yang punya nih. Hah? Nih dia punya. Dia punya nggak mau dikasih perempuan. Nggak mau. Buat gue. Ya udah, Nih. Bang Iboy, Porani dia orang punya, terusin jangan nih, Bang. Terusin. Eh Bang, ibarat kata keruk kuburan Cina, kuburan Islam ayah ngajiin. Eh biar kata Porani udah yang punya, Bang Iboy tetap mau jadiin. Oh, jadi Bang Iboy tetap mau jadiin. Jadiin, Bang, kepala tanggung, Bang. Bang, mending abang pergi ke sini daripada abang pergi saya. Eh, mending abang angkat kaki dari sini sebelum lihat abang sama rumah kagak pernah kesampean. Suwe banget lu. Ah, iya. Udah lumping dari Kerawang, kedipin mate cari menantu. Eh pasang kuping abang terang-terang. Nih ngadepin jawara yang beratu. Bang cari jawara abang, atau ya demi. Eh Bang, bintang 1000 awang-awang, ayo hitungin 1000 atuh. Eh berapa banyak abang punya jagoan? Lanjut musik. Same. Baru nyampe main. Bang, Jagoan yang turun pagi-pagi belum makan. Iya. Kopi aja belum. Punya kita mana? Mana punya kita? Pilih Mana Boy? Mana mana Bang Boy? Eh, siapa sundulan lu hitam? Bahaya banget, Bang. Ini matahari terang banget. Bang lu. Ada rabies kan? Eh Bang, kalau lu punya peta, buka biar lebar. Di dalam peta ada Pulau Belitung. Eh Bang, kalau lu pada punya mata, buka biar lebar. Ning tong gue punya jurus pitung. Oh nggak kong, saya lu kurang ajar banget. Kurang ajar loh, kurang ajar. Kualat lu. Mudik, sek. Musik, musik, mudik. Bang, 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 bang. Bang. Ya lu. Ngapain? Ya, ya ngapain? Lu ngapain? Mau Bang. Lu lawan gue. Enggak, Bangun aja kagak bisa, apalagi kencing. Gir, biar AA yang lawan. Lu mau lawan gue? Oh jadi lu yang ngalang-ngalangin juragan gua duduk di atas pelaminan. Oh jadi lu yang mau nganterin juragan lu duduk di atas persalinan. Bebeko, pelaminan. Lu pikir juragan gua mau beranak ke persalinan? Lu pengen nganterin juragan lu ke atas pelaminan. Jelas dia duduk mau dia mau duduk di atas pelaminan. Pelaminan nih gua tebang. Gua sewa lagi. Gua tebang lagi. Gua duduk di bangku. Bangku aja gua ajak. Gua duduk di karpet. Karpet aja gua gulung. Gua duduk di ubin. Ubin aja gua kencingin. Gua gendong pengantin. Gua ikut. Berat bego. Bayar bulan satu orang. Eh Bang, pasang bendera setengah tiang masuk ke dalam gak kelihatan. Eh bagus nih hari kita ketemu siang, kalau malam gua kata setan. Sembarangan banget muka ganteng gini. Palmera banyak Cinanya, Roblong banyak Betawinya. Baju merah gua nggak tahu siapa namanya bergerak dikit. Gue punya nama, tapi di Gunung Kapur. Gue udah ngendon di mana-mana, tapi keras gue becek hancur. Tape, nenekku gigi juga hancur. Aduh, pukul tong-tong kayu cerme. Ini hari dua orang ganteng pengen diadu tonton rame-rame. Mundur. Pelan-pelan setan, sakit. Aku belum makan. Lanjut, lanjut. Bang. Payah lu. Yang lu payah lu. Bilangin bokap gue lu. Aduan lu. Mana bang jagoan abang? Hah, segitu doang. Dia belum makan bang, kasihan. Masih bang. Banyak lagi mana jagoan abang? Lu jagoan mana situ nih? Cepetan, udah panas nih. Woi, woi. Maju nih lawan. Gue. Iya. Mana lawan gue? Cari deh, mana pilih. Lu nggak lihat udah tulak tunjangnya di tadi. Kan berak. Lu ngapain? Lu jawaranya. Ya iya. Begini ke jawara. Gua kata seret madu. Udah lu kasih masuk Bang Ibe ke dalam. Nggak mau. Ya kan Bang Ibe ini kenapa yang repot? Lah, gue dibayar. Bayar bang. Mau. Gua belum bayar Bang Iboy. Gimana? Ini terusin jangan Bang Iboy. Terusin. Bayarnya tambahin tahu we. Tadi pagi sebelum gue keluar sama mama gue, kalau belum berantem sama orang belum boleh pulang. Belum bayar. Bagus aja. Bang, Apaan sih bang, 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 bang? Kenapa? Kentang sepikul bagi tiga. Berapa? 30 ya kak? Tuh. Lu ngapain gue jatuh? Lu pengen berdua. Tadi maju. Gede doang lu pada lu. Ini jatuhin temen gue. Lu temen lu nyerah. Enggak. Balik dah. Balik nanggung. Panas-panas gini. Gue jangan kaitan lu. Lu bawa pengantin suruh kemari. Ngapain? Minta duit. Buset, itu duit. Yang dibayar punya duit lu. Bang Diji kau pasang dadu kau tonton ke cermin. Ini hari dua jago pendek yuk kita tonton. Tuh, awas. Lu kan muter-muter. Lu muter-muter. Bikin puyeng. Ayo kita papak. Apa? Sekarang mana kodok lu? Oh jadi lu main keroyokan nih. Lu main keroyokan jadinya. Ayo, kita papak. Seneng nih. Halo. Marah, dia marah. Marah. Ngambek dia. Bang, pengen berak dah lu. Mules dari tadi. Empat, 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 empat. Empat. Yuk. Bayar lu jatuh gitu doang. Cit, nih lu lihat. Ini jangan banyak muter-muter, puyeng gue. Empat, empat, empat. Darah apaan tuh? Tangan lu berdarah tuh. Lu menang kan? Menang. Menang. Lah, lu gimana? Urusannya sama juragan lu gimana? Tangannya licin kayak monyet. Tangannya Lu aja gede doang pada bego. Lu mau apa? Lap dulu, lap, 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 lap. Belum kapok. Belum kapok. Kasih Bang Ibu masuk dah. Bang Ibu yang mau masuk. Ngelah tuh dipayungin aja. Lantaran apa dia mau masuk? Lantar perempuan. Lantaran perempuan. Eh bang, jangankan perempuan, nenek-nenek berurusan sama gua. Wah, lu lama banget dah siang. Lah, siapa suruh datang siang-siang? Buset dah. Panas tau. Gua kagak tahu nih kaki gua udah meletek. Siapa suruh nyender? Gua pakai sendiri. Bang, nyari gua bilangin sama lu, Bang. Tung alang-alang gerowak pinggir kali. Eh, ini biar pale buntung tangan hilang nih pengantin kagak bakalan bisa duduk kemari. Mending lu pulang dah. Eh bang, orang pendek lu kate-kate. Lubang lindung lu pancingin. Terus? Eh kalau ngomong jangan sekate-kate, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Lubang hidung ya, Bang. Eh bang, adek koboi makan telur asin, gua kasih tahu sama lu. Ya. Anak kucing jalannya lurus. Eh bang, bilangin kalau Bang Ibo emang udah siap kawin, gue pengen tahu kencingnya emang udah lurus. Buset bang. Kasih lihat Bang Ibo, gue pengen tahu kencing lu udah lurus belum. Ketawa, lu mau perempuan apa mau apaan? Eh bang, gua sebab malam banyak di Citerep. Lalu? Truk kontainer isinya. Darah kena siapa ya? Lu yang kena. Tenang dulu, gue nyari tempat yang enak. Lu lapar. Lu jagoan kagak mau kotor kaki lu. Emangnya ada tuh gue di empat mata. Nih gue pukul lu jangan. Ini lu kagak kayak begini dah. Yang benar. Kagak kayak begini. Yang benar. Lawan lagi bang. Nih. Lu apa depan gue? Sampai gue lu bang. Nggak ada yang bener emang jawara lu. Ih, gua suruh jatuh. Golok. Lagi. Gue masih penasaran. Gue buka sendal gue. Gue masih penasaran. Ah, ento omong sendiri. Baik, golok baru tuh. Lah serah gue mau action depan banyak perawat. Wah. Main hancur-hancuran itu. Ya. Terusin jangan nih bang. Ambil dikit. Kagak tambahin, awas lu. Good. Bayar lu bang, maaf hati kalah, memang. Bang itu gue tasarnya ulang tahun, ulang tahun. Payah pada lu. Ngambil aja, gue pengen ngeridit. Ini ngapain? Nah bang, apa yang rombongan nggak boleh masuk sih bang? Tunggu dulu bang. Bang, Wendy me aik krok-krokin ada delman sama ojek. Syarat pertama emang abang udah penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Jadi mana syarat lagi bang? Nah, iya. Kalau tahu apa lagi syaratnya bang? Bang, bumbu ketan jadi.